R2K Radio Sukaran Also Glego Atuke Quelilo Badona Bocala Deni Kirokisi Luni last September Lutoni La Atuke Quelilo Dagso Directly Dagsola Pagapa Platoni do Pagamiwe Mongo Sabu Tukoka Magama Bakobo Queya Otowe Comunicaha Dagso Lotaway Datine Daula Basa Dagso Ranko Dimoso Glemu Datudahato Kilogo Candy a Hebelo Dagsono Datudoha Daponi Daple Panwaram Basa Putin Letusu ICC Tico Mongolia Dagsor Panilo Oko Donut Kono R2K Radio Sukaran Kianu Gnadoglu Sabogra Coriclelutu Soti Kosa Hogobu Tukoka Ponesu Gamlekigato Hinesuwe Gamlekigani Aklokidu Kaba Gamleraga Yobawe Tukoka Dolo Mepuhu Baduwe Kianu Lokata Paplaka Wanilo Lauga Kisinithoni Tukoka tu Kamaya 3 year tele us holotabe lepat the woi Ponesuwe Peresi Topo Sokola Tuno Yile Topo Utan Tonlile Aquawe Globnawi Giponesuwe Siko Gamlekigani Aklokidu Si Wenino Lauga Kisiquithoni hard scenery sector, Tukoka tu Kamaya Luthe Quiture, Kalotagaya Kisi Mama Glopado ho, Lelote Bopato Wedape, Pazalo the Wabuwi, Umyangwe Thani, Husilunira Bando Tiwenino, Denikope Mutu Denari Simine sector, Jongo Yanchida the Wapu, Mampi Putale Thani Siquini the Gasico, Yombawe Tukoga Doloka Mipowi, Accordeko Kiko Basle, Bado Wenino, the Gaba, Pela September the Thorny Sico, Tukoga tu Kamaya Thewa hu Putere, Hinesuwe Gamleni Peba, Hutha, Hansong the Pado, Tapodali Uga the Panilo, Lenimenia, Kenalido Tukoka Buse, Tabatawe Kalodabu, Georgian the Wapu, Momutwe Thani, Lucini, Badowe Risico, Paplaka Wenilo, Coblula Daduket Hatahu, Georgian the War, Nukolo the Wado, Tonzu the Wapupa, Baki Pupletanilo. R2K Radio Sukaran Lotaway, Datine Daula Basaraga ho, Mara Uko Kwa Kusaya Bla Ope, Gamneta Sai Pado, Takusaya Bla, Takle Basawa Globu, Tatinyabale Hibo Hopo the Pawunilo, Basai, Mipomulatani o Yesi Turnigalo, Aweni, Uhato Wedale, Go Malaysia about the need sono, Pela Yuli Nithonine, Silo Wepe, Wilku about the Niwi, La Yuli Atorsinine, Letuwesu with the way, Pole Obudo, Basa Tewenilo. Pomuweni, Pelaga Kisi Quithonine, Sados Hokewi, Pelwithonidini, last September Kithonine, Legua Wepe, Medilanda Sai Sector, Tatiba Taula das Habanole, the Lotiwe, Bobudo Pasharpa, de Wenilo, Pelaga Silithonine, Daula da Sani, Hokodoble Sucre, WHO Boba Ralowedi, Tukoga Gome Sucle, Riwa Uta Utatunilo, Daula da Sani, Magubaga Copula Sapoko Pursono, Baganyog de Saw, Uwe Kiluge, Suklewe Glow, a Dagita Glow Poco, Tatinyamano, Dasaka Sato Nulowi, the thought to kiss the thought of Dasapano, Sato Getowelo, Dasapano the Pamiwe, Metha, Gobu, Suko, Mekotogo, Gu, Koyubosa, Kodakisa, Dakoto, Desi Hopo, Yedigri Supoko, Bo, Tuplasa, Lobby Lotto, Tabano Park, Getoway, Suklewe Glow, Boba Plaka Wenelo, Lokatoi, the Wagaboy the Ne, Gobu Bato Kilorpa, He over to a low siko. A book with the thorny, the Totoka, Seto Takurpagi, Logo Bahato Kilorpa de Wenilo. R2K Radio Sukaran Tadu Sudoho, Luango Dimoso Glemumpado Pahu, Glele Blase Batwapa, Gamle Turhato Kilo de Rio, Granny Doglu Tadode to Candia Tuto Hebelo Wepe, last September the Thorny Law, Pelaga the Thorny to Tessie the Thorny, Granny Gosebu, the water with Thorny, Pegranny Doglu Tadode to Candia Tuto Bubaralo Wecto, Tuto Hebelo who, Gamle Panelo, Tukoka Kalo Glopado Comunideho, Gamle Capello Thago, Droka Wege, Granny Doglu Tadode Tumodu, Candia Locata, the sort of Bubaralo Weclu, Boba Munaraga Tewenilo, Lango Dimoso Glemu, Tukoka Hetola Tuklulo,
ကလမှုတော်ဂလိုဟီတဖာသူကောကဒွေဦးဝဲနေလောလက်တီမောဆိုကပါဒိုတဘောလဘောက်အိုအာရဖာဘူးခါဝဲတော့ဂလိုဖတ်ဒိုဦးဝဲလောကလဲဝဲနေသူကောကဟက်ထော်လသူကလိုခုကမလဲသူတူဝဲတကေကိုမေတာဟေကူတဲဆော်ခုထော်ဝဲလောကွန်မြူနီမေတူဟာခေါကတော်နေခါလောကလိုဖတ်ဒိုဆောက်တဲ့ဟူဖလတူတစီဖလနေလောခါလောဒါလဲကမလဲအိုကိုဝဒီတဖာအပူဦးဝဲလောကေတဲဝဲနေလောဖဲလောကဘူးသူကောကတော့တပစတူပါပူတဖာအဘဆတဒုဆုထော်ဝီသူကောကသူပူတဖာဒွေဦးဝဲပန်ကန်ဒဘိုစီဟူမီလာတဝဟီဖလဲလူစီဘလဲလေအိုဖဲလွိုင်းကောဒီမောဆိုကလမှုကပါတဖာနေလောဖဲလောကအကတတနွေဘူးတဒုတိုဝဲပါမညာသူကောကသူလဲအိုဆောလောခတာဖဲပရူဆိုတော့ဝေဒီမောဆိုကပါတဖာနေခါဟီခေါ်တဖာခိုဟီဟာဝတ်ဖလဝီဖိုတရကဘာဒိုဘာတီဝဲနေလောတဒုတောတာတပါဖလာဘူးဘောလခဲတော့မက်ဆလောင်းပဲဆသူကောကရေကြောသူကလည်းနေဖဲလောကခေါ်တော်နီနေခင်ဒီအတော့ဖီဒီယာသူပပရဖာထော်ဒူမနီဝဲဝီမနီတာစုကွယ်အာမနီလောတကပါသူကောကသူရိနိုခီတော့ဒါမညာသူကလည်းဖာလို့အိုဆောလာတာဖဲဝေဖာဆောင်းစီကောဂရနီသူပပရဖာထော်ဒူမနီဝဲကြီးပပလာခါဝနီလော R2K Radio to correct ရုရှားကောက်ကိုပူတင်ဤခေါပလိုလာမဂမသူကောမီတဖာဖဲယူကရိန်းတီကောဘူးကို ICC ထူတော့ခါဝဲဒါဖော်နေတာပလဲပါစာလက်တူဆူ ICC ကရတီကောမွန်ဂိုလီယာနေနော်ပူတင်ဂလက်ထော်ဝဲဖဲဘုကွီတထိုးခွီယာသက်စီခွီနီဒါဒိုကဲထော်ဒေတာလဲဆိုဘီယာမွန်ဂိုလီယာသူတော့ဂျပန်သူမတော်အဘဆာနိုမိုဟန်တာဒူမူနစ်ဆက်ကီပွဲထော်ခေါ်စီယန်နီဒမလောက်ပေါ်မူကိုဟဲဝဲဆူဂေါမွန်ဂိုလီယာဝီတီလိုတက်ပိုတဲကိုတာတော့ဂေါခိုအဟတ်ခူရီဆလန်နီနော် ICC ကရတီကိုလဲမေမွန်ဂိုလီယာဤဘော်ရကလဲကောဘလောဒါမေထူတော့ခါဒါဖော်နေတာပလဲမီဟဲနူလော်လဲတီကောဘူးနေမူဒါအိုလဲတကဘာဖော်အမဆာမထွေတော့ပူတင်အတဟဲဖော်ကိုခေါ်တတူဖော်အော်တကေကိုအလောဆိုပါဝဲကေပေါ်ပက်တီနိုဖာဖာစီဝဲနေနော်ရုရှားဘဒိုဘတ်တာပတီမီထရီပတ်စကောစီကိုမထွေတော့ကောခိုပူတင်အတလဲမွန်ဂိုလီယာကိုဒါဘယိုဘာဘော့အိုဝဲဘာကေတဲခါဝဲဝီဒါခဲလက်ကတဲ့တော့ဆိုပါသာကေတဲဝဲနေနော်မထွေတော့တာဖောနေတာပလဲပူတင်တကေဖောကိုတကေဆုနက်ကလက်ဒီလဲနေကောမွန်ဂိုလီယာဘဒိုတော့ပါတထူတော့ပါဖလာခဝဲနော်မီဒီပါမိမိလဲယူကရိန်းခေါ်တကဖောအောပူတင်လဲတာဖောနေတာပလဲတော့ကေခိထောခဝဲလဲမွန်ဂိုလီယာအိုနေနော် R2K Radio